Tikittoornikuuvunga. DJI Mic 2. Kingullermik eqqaavara tassa mikrofonitaarniarlunga. Tassa ullumikkut tikittoorpunga. Insta360 una ima mikrofonitaa massakkut atorpoq. Taava aajuna atortalikassara mikrofoni Bluetoothikkut attaveqarsinnaavoq. Taamaammat iluarnartupilussuuvoq uunga atissallugu. Massakkut mikrofon una nalinginnaasoq atoriarami. Taava misilippaat. Aajuna tassa atilereerpoq. Ja, ja, ja. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Hallo, hallo, hallo. Ajorpasunngivippoq. Silami atorlugu pissanganartupilussuuvoq qanittut issanersoq, kisianni tassa massakkut imatut nipeqarpoq qanillillugu. Uaniittalerumaarpoq arlaanniluunniit hoodinni, kavajaasanni, tujuuluaqqanni, ujaminni atugiaq. Soorlu taanna inissisimassalissanerpoq taava magneteerartaqarpoq peeriarlugu tujuuluaq iluanut uunga atalersinnaavoq, imaluunniit aamma klikkertaateqarpoq, klikkiliaas qanormaa una. Ui, aamma toorsisoorpoq. Kisianni immiussisaateqarama aamma. Toorlugu immiussisarpoq. Taava Bluetoothikkut attaveqartippara. Ingasaal. Uani. Uaniitillugu misililerpara qanoq issanerpoq kisianni. Aana. Uani inissisimatippara taava pooqarpoq. Tassa taassuma iluaniipput oplader. USB-C. Taava aamma uuminnga peqarpoq. Tassa taanna anerlertumi. Imaluunniit anerimik illersuutitalimi. Tassa aneri, mikrofon supoorpagitaa supoorpaluttarnera, qoqerpaluttarnera annikinnerusussaassooq. Uunga qulaasuut imatut ikkutiinnartagaavoq. Asuli anerlerpaluppoq. Taava soqartinnagu qoqianerussooq, qoqianeruvoq. Taava anerlertumik iluarpasissooq. Qangama siullerminnguatsiarpoq vloggimi misilittaatiginerani ima anerlerpalussuartumik nipilussuarpoq. Taava immaqa una nipiginnerusussaassooq ingasaal. Pissanganaq. Una ataasiinnaatippara. Tassa uannut naammammat sætteqaralaarpoq mikrofon marluk taavalu transmitterisassavaq qanormaa USB-C-mut ikkuttagaq opladersinnaasoq takunerusumik attaveqarnerusumik pisinnaagaluarpoq. Transmittereqartillugu tassa bokseeraasak taava iluaniissinnaallutik marluk taava USB-C-mut attavinitsillugu attaviginnerusinnaalluni. Kisianni una uanga imatut atortassagakku, vloggileraangama kamera imatut paariinnartarlugu tassa ungasillerujussuaq. Immaqa misilittalaarsinnaagaluarpara arlaanukarlunga. Massakkut sila taarsereernikooriarami silamiinngilanga. Taava arlaannik misilittarumaarpara. Ungasitsimut qanoq ungasitsigisumiissinnaanersorluunniit. Aamma kamera ileriarlugu mikrofonilerluni tassa una atorlugu ungasillulaarlunga. Ja. Nipaa qanoq innerpoq, neriuppunga tassa anginnginnerusussaassooq, ingasaallugu, iluallassimassooq, ja. Neriuppunga iluassasoq. Misilittarlugu una anilerpunga. Misilittarujuutaa. Magnetila atissagut. Inissattariaannanngoriartissagunarpoq. Tamanna inissisimatissavara. Taava sila siullermat. Ima. Sialissiseqassuunga. Tassa mikrofoni waterproofinnginnami qanoq pinerpoq una inissisimatissavara. Pisiniarniarlunga una. Unnummut bordtennissertussaagatta, unammissaagatta taava Esbjergiminngaanniit aggerteqassagami unammiartortuni. Taava unammisassaassuugut. Nå. Nå. Mataamat. Tikileriarlugu inatsisimaneq qanoq innersoq. Soorlu majorpasunnginnersoq. Taava. Taskeqartussaavunga. Masatsilissappalluunniit una mikrofoni piissavara. Kisianni eqqarsarpunga timelapse. Timelapse misilinniarlugu. Sialleq. Naluara una inissisimaneq mikrofon qanoq issanersoq. Imaassinnaavoq attuussalaartoq tarrisimatinniarsarigakku sialummut attuutsinnaveersaarniarlugu. Nillinga. Yes. Siallerpallaarluni soorlu linsitai ukua nuisalaaqattaartut masannerani. Kisianni ajunngilaq, imaallarmi misilippara aamma siallertumik atorlugu waterprooferiarmat. Mikrofonerlu usi aamma silami misilinniarlugu usi eqqaallugu, joo. Manualimi inissisimatittarakku. Usi maani imatut atorsinnaanngornikuullu. Joo. Manualimi inissisimatittarakku. Kamera ima shutter speed, ISO-alu. ISO-a 100-miitsinniarsariinnavittarakku. Taava aatsaat qaamarullaarpasikkiarmat massakkut taarsisilaarpara. Neriuppunga inissikkiartortussaassasoq. Taannartaa. Tassa kingullermik aamma eqqaavara shutter speed inissikkiartorujoortussaasoq. Sakkikiusassorilaa kisianni siallersaataat. Mikrofoni tarreqqavoq. Siallernerma tarrisimatikkiga. Kisianni paaqani innerma. Neriuppunga ajunngilaq. Yes. Mikrofon soorlu masatsilaarpoq. Waterproof. Waterproofiusuup immaqa issanngikkaluarpoq. Linsitaa isugutseqqarsagutaq kisianni. Taava. Ima. Coveriusuttaa ikkunnikuugakkit. Ima linsitaa. Taava taakkua isugutsertitsillit imatut isikkoqarnissaq. Aajukua pisiariarput. Ukiut kingulliit unammisaqattaarnitsinni ima top seksimiippunga tassami klubbitsinni. Marluugamik Skjernimi maani taavalu Ringkøbing. Taakkua marlunngoqqagamik kommunit. Tassami kommuni ataatsimoorami Skjernimi Ringkøbingimilu. Taava tassani top seksimiillunga inissisimanikuuvunga. Ukiut kingulliit stævnimi ilaanikuunnginnama taava ukiormanna ilaallunga. Arfininngormat unammivugut. Taava arfininngormat unammiartoratta Viborgimut. Marluk stævnimi peqataajartoratta Viborg Openiusoq. Taava tassani puljeqatigiilluta unammeriarluta taava ingerlaqqilluta. Tassani ingerlaqqinnginnitsinni ataasiaq ajorsartoorama. Kalaaleqatigiit tassani unammivara. Sisameermaaq. Tassani ajorsartoorfigigakku taava pingasuulluta tassani puljimi ingerlaqqippugut, ingerlaqqinnitsinni taava uanga ajorsanngivippunga. Taava aamma taanna kalaallit ingerlaqqeqatiga ajorsanngivikkami taava taanna pillugu normu 2-nngorpunga, pulje siullermik ajorsartoorninni. Ingasak nuannerpaat taanna tulliani ima Aarhusimiittussaassuugut taava kisianni unnugu Esbjergiminngaanniit takkuttoqarluni unammiartortoqalerpoq. Tassa unammisaqattaarnerat aallarteqqipput. Taava aamma uagut allamut karlattaasarluta unammiartillattaasarumaarpugut. Go. Kia. Siulus. Taava imaassinnaavoq unammigiartarnitsinni aamma vloggillattaarumaartiga. Kisianni soorlu unnummut siullerpallaaqimmat kamera qimaannarniarlugu. Soorlu taamatut unammigiaraangatta, soorlu pingasuulluta unammigiartortarpugut. Soorlu Viborgimukaratta, aamma pingasuuvugut. Unnummut Esbjergiminngaanniit unammiartortussat aamma pingasuujumaarput. Takutillugit kampit arfineq-marluusarlutik tuupilataasoq. Aallartarnikuuvugut aamma pingasuinnaalluta, tassa Aarhus eqqaanut, Herning eqqaanut, Ringkøbing soorlu. Ukioq manna aamma tassa sisornutaat una aallartinnerani aamma massakkumi tassa unammisaqattaarneq aamma taamatullu ingerlappoq. Hjemmebaanertarluta, taava aallarluta unammigiartortarluta. Taava taamatut pointit ilatiterujoorlutik ingerlasarput. 12 seconds later. Unammereernikuullu angerlarnikuuvunga. Taava taakani piareersalernerput, imaluunniit piareersaqqammernerput filmiliilaarnikuuara. Unammiffissarput imatut isikkoqarpoq, nerriviit marluinnaat atorpagut, aggertussat marluinnanngorsimammat. Nerriviit piareeqqapput. Taava tammaa. Tumakuariisussaq piareeqqariarami. Apuutiinissaqatigisartagarput aamma. Ima. Oqariasaarami ima livissalluni. Mobiilini qummukaakkiarlugu stativileriarlugu. Taava imaallaammi aasiit aatsaannguaq screen recordingereeriarlunga katiterilaarpunga voice overilaarlunga. Takulaarniarsiuk. Kampi siulleq tuupilimi unammivugut. Tassani kissannerlussuarnikuullunga ilagutsitsisinnaananga aallartippugut. Loopikka aaqqeruttortut tassani femte sætimi 3-2-mik ajorsarpugut. Taava tuupilit naammasseriaratsigit singlet ingerlappagut. Sætti siulleq ajorsariarlunga tassani 7-11-mik ajorsarpunga. Taava uani aappassaani ajugaavunga 11 neerluta. Taava sætti pingajussaani uani 9-11-mik ajorsarpunga. Ilumoortumik ilagutsitsisinnaanngeqattaarama uuminersaataaq. Una kampi kingulleq. Tassani pauseqqaqqaarpunga, allat unammimmata taava uanga uninngaqqaalaariarlunga. Uani kampi kingulleq aallartippoq suli allanik aamma unammisaqartoq. Uani unamminera ajunnginnerujussuuvoq, ilagutsitakka amerlanerullutik, taava kisiat aamma suli unamminerlussuartut misigalugit. Kisiat sættit siulliit marluk ajorsuarput. Tassani 2-0-imik kinguarama. Kampi kingulleq una ingerlatarput, tassa taanna aalajangiisuusussaagami. Tassani kampi una aallartikkatsigit klubberput ima 4-5-imik kinguaqqalluni. Taava unammisut ukua allat naammassereersut uagut suli ingerlavugut. Tassani 2-0-imik kinguarnikuullunga 2-2-rluta angigakku. Taava uani mumippugut, tassani uanga siulliullunga 5 pointerpunga. Siulliuffigalugu presseqattaariarakku tassani ilagutsippara. Tassani 11-7-imik ajugaaffigillugu. Kamera qimannikuullugu imaallaammi aasiit takutippara. Liveerteqarallartillugu. Ijaa. Ullumikkut unamminerput taamatut isikkoqarpoq taava. Næste uge pingasunngornermi uagut ima Esbjergimukarluta unammiarterumaarpugut. Nuannarisimagukku likerisukkukku taavalu subscribersimanngikkuit subscriberina. Qujanarlu malinnaagavit, tulliani takuss.